Hafið bláa hafið hugan dregur, hvað bak við ystu sjónarönd. Þangað liggur beinn og breiður vegur, bíða mín þar æsku draumalönd. Beggja skauta byr, bauðst mér aldrei fyrr, bruna þú nú bátur minn. Svífðu seglum þöndum, svífðu burt frá ströndum, fyrir stafni haf og himminin. Wir begrüßen euch recht herzlich in der Erzählwerkstatt zu den schönsten Volksmärchen und Sagen von den isländischen Inseln. Verið hjartanlega velkomin á söguverkstæðið. Hér munum við segja ykkur fallegustu ævintýri og þjóðsögur frá Íslandi. Mit Eva Óskarsdóttir und Tommy Antonsson. Sögumenn Eva Óskarsdóttir og Tommy Antonsson. Það leikur að læra, leikur sá mér kær, að vita meira og meira, meir í dag en í gær. Bjallan hringir við höldum, heim úr skólanum glöð, brúð og frjálsleg í fasi, fram nú allir í röð. Dimmalim. Es lebte einmal eine Königstochter. Einu sinni var kongsdóttir. Sie lebte in einem großen Schloss zusammen mit ihren Eltern. Hún bjó í stórri höll með foreldrum sínum. Und auch mit vielen Spielsachen. Og hún átti fullt af dóti. Aber Dimmalim liebte es viel mehr, im Garten des Schlosses zu spielen. En Dimmalim hafði mikið meira gaman af því að leika í garðinum. Sie ging immer nach draußen und schaute sich die Blumen und die Sträucher und die Tiere an. Hún var alltaf úti og var að skoða blómin og trén og dýrin. Dimmalim war die Freude ihrer Eltern. Foreldra Dimmalim voru svo ánægð að þau ættu hana. Sie war das allerbravste Kind, das man sich nur vorstellen konnte. Hún var svo þæg og góð. Niemals war sie laut oder garstig. Aldrei var hún frek eða leiðileg. Im Garten des Schlosses, da war ein Teich. Í garðinum var tjörn. Und in diesem Teich, da lebten 4 Schwäne. Og í þessari tjörn voru 4 svanir. Oh, wie Dimmalim diese Schwäne liebte. Dimmalim elskaði þessa svani. Jeden Tag ging Dimmalim in den Garten, um die Schwäne zu besuchen. Sample complete. Ready to continue?